Mocie wy pojęcie, jak my się mordowali. Całą noc, całe rano trzymać opie w tym manszafcie, żeby o oznaczonej godzinie się iść wysmolić. To jest fragment filmu Msza. Kierowniku, powiedzcie mi, co to tak u was śmierdzi tutaj? Inspektorze, powiem wam, ja tam jakoś nic nie czuję, żeby stąd coś śmierdziało. To jeszcze obejrzymy. No nie mam ocie. A szczęść Boże, Sztygarze. Szczęść Boże, kierowniku. Szczęść Boże, szczęść Boże. Przedstawię inspektorowi Sztygara oddziałowego Alberta, Szczęść który Boże. prowadzi ten Szczęść oddział. Boże, panie inspektor. Jak wszystko okej? Okej, mocie, ale co wam tak śmierdzi tutaj na tym oddziale? Śmierdzi tu? Nic. A czym? No śmierdzi choby we chlewie. Gównami wam śmierdzi. A może się ktoś ze strachu przed wami posrał. No, wiecie jak to przed inspekcją, nie? Ale to nic, szczęść Boże, lecza, muszę dojrzeć roboty. Szczęść Boże. Szczęść Boże. A szczęść Boże, szczęść Boże. Co wy tu robicie? No, pucuję napęd. A teraz chcę sobie coś zjeść normalnie. W takim smrodzie wam to smakuje jeść? Tu, w smrodzie. Ja nic nie czuję. A stybny co moryma. Kierowniku, weź Śmierdzi tu co? Ale... Szczęść Boże. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.